Ntawm no na, Nom Tsua Xyooj Npab Khoo tus na, muab tso nrau nrog Vam Meej Xyooj Npab Khoo tus thiab. Ob tug no muab tso nrau rau hnub thib 30 no na. Ntawm no Vam Meej Xyooj Npab Khoo tus muab cab daw kauj ntsws kiag tam sim no na. Muab rub kiag los na. Muab rub. Muab thawb kiag no na. Mos kiag no ntag, nrau kiag no, nqa kiag ib kub li no na. Nqa kiag li no ntag, tsis tau tais kiag, nqa kiag ob kub li no na. Yeej kiag li no na, nqa kiag ob kub muaj ceem tshaj plaws tab mas kuv thaij tsis laib zoo na. Nrau zoo tas zog na. Ob rab kub, ib sab kub sab xis na, ob sab tab sis na. Tus no yeej nrau zoo mus no na, tsav kub vag heev na tus no na. Nyob rau Npab Khoo na tus no na, Nom Tsua Xyooj Npab Khoo tus na. Nrau zoo heev na tus no na, sab laug sab xis txawj ob sab du lug na. Nyuj tsis tshua loj tab sis mas kub zoo heev na. Txawj kub tsav kub vag heev ntag.